Eamate y'omwana bodaboda ase erieta Cornelius Makori Onchari korwa chinsemo chia Riariga egotoka ime ye location ya Keumbu ime y'ebunge ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii oyio bakagoitwa ase okobetwa omoyio ime y'enyomba eyemo y'okwegokia eyio egotoka ase chinsemo chia Igare nigo bono banyarire gosaba obokonyi naboigo nekero banyarire koboria eserekari enyare kobasira ase okonyora oboene bw'omwanchi oyio naboigo eamate eyio Nigo bono ere birero ase chingaki echi iga, nekero bono baboririe buna obotuki bonyare komanyeka gokorekana, erio banyare komanya ninki kererete omwanchi obo gosira ase enchera y'okobetwa emeyio. Bono buna twatebigwe na mwatebire, erabwatigwe emanye nagosachete goitwa rugari, naende emeyio nigo etabetire. Naki omonto arabetwe emeyio temanyekana ninki. Mwaborire ng'a abagambi mbare kaa babwate bamanye mpaka bono moramanye nki kiabete. Omanye goteba botuko na omwana nakorete ki? Okure. Gose namwatebigwe ekabira eyio? Baminto, ogokwa kwabeire okonge, ogokwa kwabeire omonto agokwa, otari komanya naki agokwa. Eserekari tiga ebwatie amang'ana naki omwana oyio akorete ki? Akwete. Omanyete baka na abanyene batebire abasubati bamwabo aba bamanye na momura ominto akwete enchera iga na iga na iga. Bono orakwe otige abaibori, onye okorageria bakoragera korwa ase ore, ng'o ogocha kobarageria otari egento egekong'u sana. Obongo iga kware omwana oyo, tari mwana ogokuna monto, na omwana omworo naye tokomobwata ase tagokobwata sati, mokogosana nere iga arasoke tu ng'ora iga akore ki, agende, lakini ng'a goika monto ang'e iga amokune, yaya. Oyo na omwana obwate omorembe na kera omonto oyo akonyora, asigete omonene na omoke. Bono egento kechie kegerete agachi goetwa maate aria iga tosinyete zaidi, mpaka nonye bono iga ekero togoikaransa iga, otokona korengereria ng'a nki kiamoriete gekogera agocha konyora amakweri aya agafwa. Mpaka nonye intwe bono iga ekero tore iga toikumeretie, otosinyire, ngai togochakera, ngai togokorera. Lakini rende bono ekero tokorigereria ng'a obotaka na egento gete gia ogokumia, naki kegerete esida eye ere egekanga twamanyire nonye na ekeini. It is very painful ase abaibori pole sana omogaka oyio pole sana pole sana baba remereria nyasaye abae chinguru Ntokomoirania lakini baria bakorete rigoso eri, intwe tore iga iga buna chijirani naende abana buna inche akonyire personally, naende erio ekero agonkonya echi karibu emiaka ikomi yaerire, inche ndabatebie pole sana, na inche tiga mbakonye ase nkonyara.